13 ja reede võib nii mõnegi ebauskliku jaoks tunduda kohutava päevana, kuid tegusad Tilsi noored ei lase ennast sellest heidutada. Just täna toimub Tilsi koolimajas jõuludisko. Põlva valla noortele esineb siin bänd Lips, mis on Põlvama ja ka meediasüsti jaoks väga erilise tähendusega, sest et osad nende bändi liikmetest on pärit just Põlvast ja oma armastuse muusika vastu on nad leidnud Põlva noortekeskuse bändiruumist, millest kusjuures tänaseks on saanud meediaruum ja milles meie meediasüst ka tegutseme. Teie bändi nimi on Lips, aga mis see tähendab, kas see on nagu ingliskeeles huuled või on see lips, mis käib kaela või midagi hoopis muud? Selle bändi nimi on mõlemat. Eestis saame teha seda lipsu nimel, nagu mis käib kaela. Ja kui on vaja, siis on suured punased huuled ka kaelas ja on hoopis mingi muu tähendus. Kuidas te üldse muusikani olete jõudnud? Kõik algas 1990. aastal, kui ma sündisin. Mõni aasta peale seda ehitasin omale gitarri, 5-aastase poisina. Ei olnud lihtsalt see sissetulekut, et endale kvaliteetse gitarri osta. Ja tuli võtta kätte saak, vanaisa kuurist varastada ilusam puulaud ja ehitada gitarri endale. Ja kui gitarri mäng selgeks sai, tähendab vanemad selle ära võtsid ahku palid, tuli ehitada endale trummid. Ja tasapisi nii edasi. Oma viimase gitarri ehitasin ma endale Vineerist 1999. aastal. Peale seda otsustasin minu vanemad, et on aeg nüüd gitarri kinkida, sest kaua sa jõuad, et asju põletada, et helina nii ei tulnud. Ja sealt samm-sammult edasi olengi mina jõudnud muusikasse. Meil on näiteks kodus peres kogu aeg lauldud, jõulude ajal, jaanipäeval, igal ajal. Väiksena käisin Põlvas e-studio tütarlaste kooris laulmas ja laulsin kuni selle aasta alguseni, tegelikult 2019 aasta alguseni siis e-studio noortekooris. Et ilmselt see, et ma olen kooris kogu aeg laulnud, on see pisik on minus tänase päevani. Kuidas te siia pidama olete jäänud, kus te praegu olete muusikasse? Pidama ei saa siia never ever jääda. Kogu aeg peab olema areng, sellepärast, et isegi kui teed, ma ei tea, kaks järjestikust kontserti näiteks, siis ka need ei saa olla täpselt samasugused, sest midagi peab kogu aeg muutuma, arenema. Me ise peame paremaks muutuma, sest me oleme veel täiesti alg staadiumis veel. Kui kõrge sa oled täiesti alg, sellepärast, et muusika on vaba kunstivorm, sul on nii palju arenguruumi, et kuna sa ütled, et nüüd on stopp käes, no ei ole võimalik, et sa jõuad stopp punkti, et nüüd ma jään siia pidama. Kogu aeg ka harjutad ja teed ja mõtled uusi lahedid asju, sellepärast Eesti on ikkagi nii väike konnatiik, et kaua need kolm inimest jõuavad siin vaatamas käia, kui sa sama asja teed kogu aeg. Kas muusika on teie jaoks pigem töö või hobi ja kas see on alati nii olnud? Muusika minu jaoks kindlasti on hobi, mida ma võtan tõsisemalt kui ma tööd. Ma arvan, et kõike võib teha nalja, aga isegi nalja võib tegema nagu südamega, et asjast pühendama lihtsalt nagu mingi vana vatsa peab. Liupelasta niimoodi, toh, on mängitud lasta olla, et niimoodi ei saa, et siis see ei ole aus, et muusika vastu peab kogu aeg aus olema. Jah, nii hobi kui töö, sest sa pead kogu aeg olema kursis, mida sa teed, sa pead kogu aeg ennast arendama, sa pead olema kohusetundlik, käima proovides kohal, tulema proovi hea energiaga, aga samas on see ka hobi. Eesmärke seal on niimoodi töö juures, seal on veel eesmärgid, kuhu sa jõuda tahad ja selline pikutad. Kuidas te olete leidnud selle stiili, mida te praegu muusikavallas teete? Konkreetselt selle projektiga, mille nimi on Lips, nii eesti kui ingliskeeles, me ei sea endale küll stiililisi piirangud, et ei saa öelda, et me oleme leidnud oma stiili. Me võtame need lood, mis meie kas raadios kõrva jäävad või kuskilt muud moodi hinge poevad. Kas muusikute elu on sama glamuurne ja lõbus, kui see paistab vaatajatele? Selline, nagu ta võib olla 80 aastate pikajuukselistel rockstaaridel Ameerikas oli, et muusiku elu, sellisel hobimuusiku on midagi muus. Et saab käia igal pool esinemas ja isegi me käisime nüüd kevadel punkbändiga Euroopa tuuril ja on küll tuurielu, aga see kindlasti ei ole see USA pikajuukseline blondid pikad juuksed lehvivad tuules ja miljon vaatajat, et paar nulli tuleb tagant ära. Kas te olete muusikat tehes pigem rõõmsad või kurvad?
ilmselt muusikat ennast tehes ikka rõõmus ja õnnelik ja mõtled, see, mida sa teha saad, see meeldib sulle, see on hea. Aga mis iganes emotsioonselt muusikast või sellest loost välja tuleb, seda paratamatult tunned ka ise. Ja nende lõbusate mõtete ja rõõmsate lastega jäämegi me tänast päeva lõpetama.